Mayong hapon sa tanan na. Karon nag-lechon mi no. Tong panahon na mo dating gamay pa mi. Wala pa yung mga ani nga lechon. Karon Marunok, nagitom. Itom kayo, paglitsyon ni Batsoy. ato lang tawa. Nagito sunog siya bay. Pero lami man gyapon na Masarap siya ba? Takbo ka pait-pait, bro. Naging vlogger iba. But siguro again kumat Indonesia to. Mao ni sa ang leksyon nga tampok ka pait-pait. Bakso ini. Lechon. Bakso na. Wow. Nulo po. Tagalog. Bisaya. Sunog. Leksyon na sunog. Bakso na sunog ako. Yeah. Sige, God bless sa tanan og makaon na lechon ug God bless sa tanan og amping kanonay. Bye-bye.